Олдағы хатюлларыда матур юбилей оңайыннан язылған. Мұхтасаров Рәсим Миннығали улын ғойлесі тәбірек еткен. Хүрмәтлі юбиляр рәхим етіп тыңлағыз. Қадырлы тұрмыш іптәшім әтейіміз ғам бабабыз. Сені 60 яшлік юбилейің білән құтлап, изге яқты матур тілекләрі бізіні юллыйбыз. Күшлі рухлы ғам кішілікли, юмарт ғам ердемшел, бәхітлі ғам сәлемәт бол. Уй тілекләрің тең, туар таңнарың тыныш, саулығың нақлы, ғымырың бәхітлі болсын. Тұрмышларыбызға ем үстеп, ауыр мүше, қойғы қасырат көрмеше, ұзын ғымыр етуіңні, ғойлә шатлығы, балаларыңның, яқынларыңның игіліклерін көріп ешерге Құдай насып етсін. Нықлы тазалық, ұзын ғымыр, оқ бәхітлер білән мұл тұрмышта ешеуіңні тілеп қалабыз. Тұрмыш іптәшің Нұрфия, балаларың Илдар, Алсу, Илсур, келіндерің Гүлназ, Алина, күйеуің Илнар, ұнықларың Камил, Артур, Данир, Тимур һәм құда-құдағыларың сізні тәбірек етәләр дейілген еді әлігі хат юлларында. Хүрмәтлі юбиляр, сізнің яқынларығыз өзләрінің құтлау хатын шиғыр юллары білән тәмам еткәннәр. Ұзын болсын сенің ғұмірің, тыныш болсын һәр шақ көңілің, бәхет чишмәләрің мол ақсын, зор шатлықлар білән таң атсын. Құтлап сені туған күнің білән, юлларыңа өссін оқ шешек, алып келсін сеңа бүгінгісі бәхетлі һәм матур келешек.
Хөрмәтле дуслар, бүгінгі құтлаулар тапшыруы шуның белән тамам. Құтлауларыгызны, бәйрәм тәбриклеулеріңізне Болы телевизиясына китереп берергә мөмкин. Безнең адрес Пионер урамы 9-нчы йорт. Ә мин сезнең белән саулашам. Бәйрәмнәрегез матур һәм күңелле булып үтсен.